Ya, Carnival diesel ini pincang. Ternyata ini pengunci nozzle-nya patah. Nih. Jadi pengunci nozzle-nya patah. Yang nomor 1. Jadi ini agak naik ini. Nanti kita belikan ya. Nah, penyebab pincang salah satunya adalah ini karena kompresi pasti bocor ya dari sini. Jadi tekanan kompresinya nggak sama, nggak imbang, jadi pasti pincang.